kere un aplauso sigur pa nan trabou ku meresido ta. Señor Wilson Martina, vicepresidente di CSOF. Señor Roque Bernadina, miembro di prensa. Meskos tambe mi amigu señor Luis da Silva, miembro di prensa. Señor Michael Sprott, tambe miembro di prensa. Fenton Tomasita, E miembro di prensa y Ricardo Rafael, kende tambe tin presente. E personanan aki esnan laga nos reconoce y acepta nan tremendo prestacion. Ta nan esnan cu a sinta asina ora bo wak nan to aprecia. No wak nan cu mal cara pasobra nan no a duna bo favorito e premio. Fuerte aplauso mi mas pa nan. Nan sa ki ta comision. Sa cu no ta facil, sigur den e categorianan caminda hopi di e atletanan a presta masha masha hopi mes, pero bosan ta competente suficiente pa sa ta dicon cua di nan a merece. Epa! Mi brother Esther Sambo dirigiendo su cos, no brua su cos. Ey, Esther ta fotograaf. Bo ta manda mi no es architect, abo ta architect fotograaf. Bon, bon trabou mi amigo. Ok, Ishanan, un bia mas nos ta gradisi boso pa e esfuerso, e tempo dedica, e reunionnan, e momentonan riba di cabes, brainstorm. I na nòmber di CSOF mi ke gradisí Gobierno di Kòrsou, Refineria Isla, Maduren, Wales Bank, Seguro Ennia, Easy Computer, Algemeen Pensioen Fonds Curaçao, Ontwikkelingsbank NV, Curaçao Port Authorities, Banco di Caribe, Banko Sentral Peña y Son. Meskos tambe Hotel Renaissance, Kooyman NV, Custer Trading, Curaçao Beverage Bottling Company, Curaçao Fermical, Top Hit, Scampis Restaurant, Ani's Flower Shop, Martis Agencies, Otro Cara, Changes, Sport Pro, Amstel Antilliaans Brouwerij NV, Fantasy Arts, Monterey, Selikor, Grill King, Gym, Heartbeat Wellness Center, Restaurant Comedor Criollo, Hotel Howard Johnson, Connection, Body Touch Massage, The Ultimate Electric Solution, Gym Life, Line Fitness, Tropical Pest Control, Marique Capriles, Bianca y Shepaco. Ok, shonnan, nos ta yega na e parti kulminante, manera boso sa, nos ta yega na e ekstremo di bai rekonosé e atleta ku tin ku risibí e Kopa Beto Adriana. Mi ta bai yama e kuater ganadónan di e kuater kategorianan, pues e dosnan di Deportista hubenil i e dosnan di deportista senior, tanto e maskulino komo femenino. Mi ke pidi si señora Minister por fabor join nos un bia mas. Mi kier a pidi señorita Nieto di Humberto Adriana tambe asina di join nos. Ta aprecia masha masha hopi mes. Bo tambe mirando ku ta Copa Berto Adriana, mi kier Berto mes e representante. Bin noma, join nos i anto mi kere pidi Jan tambe join nos. Jan ta bay haci entrega di e replica un bes aki, e trofeo di Refineria Isla. Normalin Marchena ta bay entregue i e copa Berto Adriana Irene Dick sun. Señora Minister Rindel Kusun ku ta bai entrega esaki. E ganadó ta haña un siman di estadia opsekio di Hotel Renaissance i un siman di estadia opsekio di Howard Johnson. Sali p'e un weekend di esun punto den otro. Bon, ot. Ok, nos ta ban, Sonan. Copa Beto Adriana, ke men nos tin ku yama awor riba escenario e atletanan ku a gana den kategoria Primeramente deportista hubenil femenino Shadey Narciso join nos sigui. Mescos tambe deportista hubenil masculino Adrian Hoek. Deportista senior femenino Vanessa Philbert representa pa Papa Philbert. Y naturalmente deportista senior masculino Gibson Jim Boyanka. Ok, e pidi boso para mas dilanti e nominadonan para mas dilanti. Asina nos be wak. E aña aki nos a rekonosé ku den 2013 Kopa Berto Adriana ta bai pa Federashon Akuátiko Kòrsou, Sadei Narcisio. Sadei Narcisio. Pabien Sadei, risibiendo su trofeonan, tur su premionan, tur e atenshon, tur e elogio, tur e rekonosementu. Manan dje forma aki nos a bolbe para keda un ratu riba esnan ku mas a destaká riba nivel di deporte aña 2013. Hopi esfuerso, preparashon, dedikashon, disiplina, resultado ta bisto, konkreto boso dilanti. Abiendo no tur nos kuater tur nos nominadonan, tur e medayistanan. Copa Beto Adriana a bai eindje pa Tadeo Narciso. Nomber di CSOF. Danki pa tur hende su deportivismo. Na momento ku Jean kaba di lusi nechi saka potret a sigi modelo, e ta pasa tuma e microfono seka mi pa asina e duna e ultimo palabra na esnan presente. Copa Beto Adriana, Tadei Narciso a meresé. Rumannan, na nomber di Federacion Olimpico, Federacion Olimpico di Corsou, masha masha danki pa boso presencia. Na nos deportistanan, Fabien, sigui hasi bosnan best pa e añanan bosan bolbe sobresalí i bira kampion representando tambe nos pais Kòrsou dignamente bou di nos bandera i nos himno komo representante dignamente internashonalmente i rekonosé pa IOC. Nos lo hasi nos best. Nos lo bisa bosnan danki i pronto nos lo invitá bosnan trobe pa nos duna rekonosimentu pa hendenan nobo den nos Salon di Fama. Danki, bon ora di kaminda, bonochi, felis wikènt i kòrda ku ta kuaresma. Danki.